sahabat crafter EW Collection. Ada ide baru nih. Siapa yang mau ikutan bikin strap masker ice bead cantik seperti ini? Mau ikut juga? Yuk, simak videonya sampai akhir. Kita siapkan bahan-bahannya dulu ya. Pertama, kita siapkan bahan utamanya yaitu tali rajut. Untuk pembuatan tali ini ada di video sebelumnya. Silahkan disimak. Lalu ice bead ukuran 12 dan ukuran 8. Kelopak bunga akrilik, kristal ceko, paku 9, stopper klakson, stopper pear, dan kokot udang. Oh iya, satu lagi, ring O. Yuk langsung aja kita bikin. Pertama, kita masukkan tali ke dalam stopper klakson. Perlu diingat, yang bagian besar ada di luar, yang bagian kecil ada di dalam. Lalu kita masukkan juga stopper pear. Stopper ini selain sebagai pemanis, dia juga untuk menahan rangkaian dan menghubungkan rangkaian dengan benang. Nah, kita rapikan ujungnya, kita gunting sedikit, kemudian kita bakar. Setelah itu kita sisihkan terlebih dahulu, kemudian kita buat untuk rangkaian bunganya. Untuk rangkaian bunga kita ambil paku 9, satu paku 9, kemudian kita masukkan kristal ceko, mani ice bead ukuran 8, bunga akrilik, mani ice bead ukuran 12, bunga akrilik lagi, dan kristal ceko lagi. Kita gunakan tang pengulir untuk membuat bulatan di rangkaian. Jadinya akan seperti ini. Kita buat satu lagi dengan susunan yang sama. Kristal ceko, mani ice bead ukuran 8, kelopak bunga, mani ice bead ukuran 12, kelopak bunga lagi, dan kristal ceko lagi. Kemudian kita ulir kembali. Kita rapikan.
ujung ulirannya. Kemudian setelah ada dua seperti ini, kita ambil benang yang kita sisihkan tadi, kita masukkan rangkaian ke dalam benang. Caranya dengan mengambil ring O, kita ambil rangkaian benangnya ini di sisi-sisi sela-sela benang, kita ambil ring O nya. Nah, sebentar. Sepertinya ada yang tertinggal. Nah. Setelah ini kita pasang rangkaian bunga. Sisi satunya juga kita buat seperti itu. Sama seperti tadi, kita ambil satu ring O, kita ambil sela-sela benang, untuk memastikan bahwa ring O ini terpasang dengan rapi. Kita harus mencari sela-sela yang tepat. Kemudian kita pasang rangkaian bunga. Nah. Dan yang terakhir, kita akan memasang kokot udang. Kita pasang kokot udang di ujung rangkaian bunga. Seperti ini. Nah. Sebagai pemanis, kita juga bisa menambahkan satu rangkaian lagi di belakang. Kita gunakan kristal ceko, lalu money ice bead yang ukuran 8. Seperti ini kita buat seperti ada gantungan di belakang gitu teman-teman. Nah, itu kita buat seperti ini. Nah, lalu kita pasang dengan ring O yang ukuran 8, jadi dia lebih besar. Kalau yang tadi yang di depan ini kita pakai ukuran 5. Dia akan jadi hiasan seperti ini. Hasil akhirnya akan seperti ini. Cantik bukan? Mudah kan cara buatnya? Jadi deh. Selamat mencoba.